Mubunge wa gicigo mbunge gia Tigania East Mpuru Aburi nekite gikaro na akari ba Kiguchwa kwariria murandi jwa thirikari nene jwegii waki bwa nyomba cia maguri ja nthiguru. Bakieja na maoni jao, akari baba baugite buru ni bakugwata mbaru untu buu bakiuga bukabaguna bukatha na gutigira ntere iu ni igukura. Ni aria kinya bonanitie kumeneria bukatha baria batigwitikaniria na untu bubu. Kiguchwa ni gukwirigirwa gwakwa nyomba 2000 cia maguri ja nthi murandi juria ni jwa thirikari nene. Mukiri Mithika na Chikinya. Mubunge o Tigania East Mpuru Aburi naikite ikaro kia mwingi na akari ba Kiguchwa Tigania Central kwariria murandi jwa nyumba cia ngarama ya nthi jura jureti guntu kuu. Ibukwenda nyumba ii kana ri? Ibana bakwa na njara, weka mkono nione, weka mkono, weka mkono. Ikeni njara nthi. Ibana bakuria. Ibana bakuria. William Ruto narene nyumba ndene ya Tiania. Na acoka auga arenda ara akue na lami na kwina eka 3. Twa propose Kiguchwa ki namba mbi? Ki number one. Na acoka atuma antu kuma Nairobi bea mwanka ndene Kiguchwa aja. Bea bathima. Na bara nyumba igakwara nyumba 2000. Akari bai bonanitie wiru bwao na kwamukira murandi juu, bakiuga jwabaguna bunene. Urararua ari uthoanie antu bara baina inya na bandiki thirikari, baite kuretwa Kiguchwa antu 1000 aki. Ndenda kuwa stage ira Kiguchwa area town ara, ithamira o ara na bikibiki ikongeleka. Batwokira rukiri bakioya antu baetura nyumba, bebaikakia nguine. Ndenda kwa sukuma iri cionthe iri mothonki. Maketi iyite a, cionthe iritwe kwina maoa, ikaurwa na antu bakaria, na antu betu bakona mbeca. Ndenda kwa kaoto kara kaurawa iguru wa project iyite kwia. Buri urama yethire iguru na arakireta wa kwia wa kanyumba. Ndenda kwa nthaka ira twinacio Kiguchwa ruari, cio nkuma nguine a, ndina ma nthaka cietu itikuniira maana ciatigwa ciikonjoka ukulukira project ira ikeya. Antu ba nyumba ii 2000 igakwa, ukethira i muntu umwe, ntikwenda antu bethire nyumba ni antu baili, umwe, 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 times bagiti cia iria, 2000 times 60 shillings, i milioni 100, i mbeca 100 iria cia every morning. Mutu ciringi 100, yoka ni kara kanini, i mbeca 100 times 2000. So biashara ya antu baba Kiguchwa market ii, ni ukura ya kura immediately. Tukaya gwakirwa nyumba 2000 antu ara. Antu bau bonthe umenye baritwa kura Kiguchwa ketu, baritwa kurara Kiguchwa ketu, na faida iki mukiuchwa. Maendeleo ni nyumba ira twita gwakirwa ruari thirikari, ira ruari cianitie na Mheshimiwa Mpuru. Ukiakwairia ruari, bukarea gwitikiria untu buu, nyumba ikiakwebela antu bakiuchwa, tutura maskini na tutatura. Rui antu betu itwitikiria twakirwe nyumba, kinya ndi muntu o muchumuru kwa nyumba ni akwariko. Amwe nabo ibameneretie antu bakai bara bakuiba upinga murandi yu nontu bwa kwiguna bo bongwa, batikumakira mwingi. Ntuku yukinya ira riua rietu ribati kuthara, tukaria antu bakiuchwa. Na uti muntu abati gututangira, nontu bwa mantu aya eli athatu yarakwenda. Interest ya mwananchi nebati gwikwa na mbambi. Ngono iria uigua ukethira kwi muntu ukuoppose ruari, nontu kwi baba ruari bethetie kuthiurunkania na antu kuu. Ibukareka nyumba ciakwa. Kaci ciaku. Maendeleo yaya yarenda gwikwa o wondi, o wondi, o wondi. Ukinya ukarea, yaeta Karama, yakwe nao, bakaeta Muthara, bakaeta guntu kungi bete bura bake nao. Urarea mantu ya thirikari, uti nao ari. Utiku? Kinyua muthia ta mbua mundu, utijwe na mbi. No tukata uru maendeleo Kiuchwa yetu. Iru arana betu itibothomethetie, lakini bati na ngui. No twi bawacha aba wetagwa nyumba ikia wakwa, ana betu bautethia na bautonjora. Naigua kwirwa kwa aciari, tusapota batu turekwa bakiuchwa, tukabinga. Urakuringa maendeleo, to Kiuchwa. Ndaria mantu jamaingi, akuani na lwani ka, na ntiukira. Ni mukiuchwa asili. Wata mtoto mbia maendeleo, tutiraratira twana betu baukira tume turira thirikari. Kamiti iria yonthe turaa kuthiurunka Kiuchwa ya Kaua, itithira na maendeleo, maendeleo yo ikaombile na tukandania tura. Utebinge, mheshimiwa. Na igua mukwa. Baba kuria kawa kara, bakara nkandania, batume kurigiria maendeleo ategee Kiuchwa. Kwa hiyo mukiuchwa na ikawa kara. Kwou ona mikorania ni yura, ti ciu biobe bionka. Irua ri kaua karia kari ari miti mitheri, tira, na makadamia. Ndenda kuria imbia igana we murimi kana memba, wona kawene kara. Kwicio, irua ri William Ruto akia kwenjera nyumba cia antu 2000 ara, ti baina nkuruki ya kiwagira. Nkiripotera Weru TV kuuma Tiania, mbitawa Mukiri wa Mithika.